Suleriuaannarsimagaluarlugit taamaattoq imminut tatiginera tassani annikissimagami, annikikkami imaak. Taamaammat pilerigaluarlugu kaammattorneqanngikkuma, ajattarneqanngikkuma imaattoq. Imminut noqisimaarlunga taava imaattoq ilinniarnertuunngorniarfimmi rektorip, taamani Isak Hallmanni rektoreeralugu kaammattorlunga Ilisimatusarfimmi ilinnialeqqullunga imaattoq, pikkorissuseqa takanunga naammammat. Uanga inuttut imminut tatiginera qaffakkiartorsimavoq, ilinniakkama annertussusaa ilutigalugu soorlu inuiaqatigiinni takusinnaalersimavakka ingerlaatsit assigiinngitsut. Taavalu taakkua tunngavigalugit isummersorsinnaalersimallunga. Taavalu uanga imminut tatiginera qaffakkiartuinnaavissimavoq. Tikilluaritsi. Ilinniarneq, ilinniarneq, aammalu ilinniarneq. Tassa oqaatsit tusartakkavut politikeriniit inuussutissarsiortullu sinniissaanniit inuiaqatigiit ineriartortinnissaannut tunngavissanik oqaluuserisaqaleraangata. Ilinniarneq tassaavoq aningaasaqarnerup pitsaanerusumik ineriartortinnissaanut, namminersulernissamut, minnerunngitsumillu inuup nammineq ineriartorneranut aalajangiisuusussatut aqqutissaq. Ilinniarneq pillugu politikerit, ilinniartut, angajoqqaat, innuttaasut qanoq isumaqarpat? Aallakaatitassiani tallimani oktoberip novemberillu ingerlanerani ilinniarneq sammissavarput. Unnuk manna ilinniartitaaneq siammasissumik eqqartussavarput. Siullermilli paasissutissat inuiaqatigiinni ilinniarnermut tunngasut takoqqaassavagut. Kalaallit Nunaanni Ilinniarfik Siulleq 1845-mi pilersinneqarpoq, tassaavorlu ilinniarfissuaq. Taamanikkut ajoqit palasillu meeqqanut ilinniartitsissutinik tamanik ilinniartitsisuusut ilinniarfissuarmit soraarummeertarput. Inuk ungalusimavoq Guutimiit tikinneqarneq sapingajalluni, kisiannili annaassuserput kisimi ornigussinnaasimavoq taanna ungalua appakarlugu ilumut inuillu tikillugit. Aatsaat atuarfik oqaluffimmit 1950-imi immikkoortinneqarpoq, illoqarfinnilu meeqqanut atuarfiliortoqalerluni. 1956-imi realskolemi ilinniartut siulliit soraarummeerput. Ukiullu marluk qaangiummata ilinniarfissuarmit ilinniartitsisunngorlaat nutaat ilinniarnertik naammassivaat. 1963-imi lærlinginut inatsit atuutilerpoq. Ilinniartitaanerullu siuarsarneqarnissaanut atatillugu inuusuttut Danmarkimi efterskoleni ilinniartinneqartalerput. 1964-imi inuusuttut 80 ilinniariartorput. 1966-imi inuusuttut 300-upput. 1972-imilu avalallutik ilinniariartut 800-orsuit angusimavaat. 1970-ikkut naanerini Kalaallit Nunaanni ilinniarfiit arlallit pilersinneqarput. Peqqissaasunngornianut ilinniarfeqarpoq, inuussutissarsiornermik ilinniarfeqarpoq, inunnik isumaginnittussanut ilinniarfeqarpoq, nerisassiortussanut ilinniarfeqarpoq, ilaallu ilanngullugit. Ataatsimiinneq ammarpoq. Mødet er åbnet. Namminersornerullutik Oqartussat ilinniartitaanermik allattoqarfik 1980-imi tiguaat. Naalagaaffiullu inuussutissarsiornermik ilinniarfiit 1981-imi tunniuppai. Tamatuma kingorna ilinniarfiusinnaasut amerleriarujussuarput. Nunap iluani ilinniarnerit qaffasinnerusut annertunerusumik aallartiffiulerput. 1980-ikkut ingerlaneranni STI-mik ilinniarfiit, ilinniarnertuunngorniarfiit, Ilisimatusarfik, niuernermik ilinniarfiit aamma inuussutissarsiornermik ilinniarfiit pilersiortorneqarput. Ullumikkut ilinniartitaaneq eqqarsaatigissagutsigu, taava oqaatsit pingasut atorlugit qanoq nalilerumaviuk? Ilinniartitaaneq tamaavitta Kalaallit Nunatsinni isumaqatigiissutigivarput, qanoq pingaaruteqartiginera inuiaqatigiinnut aammalu qanoq siuarsartariaqarnera. Kristian, illimmi? Uanga isumaqarpunga piffissaq ungasinnerusoq isigalugu erseqqinnerusumik anguniagaqannginneq ersiutaasoq taavalu aappaattut inuussutissarsiutitigut tunngavigisagut ilinniartitaanikkut amigarpallaamik sammineqarnerit taavalu naggataatigut qaffasissumik ilinniagaqartut ikippallaarnerit, tassanilu minnerunngitsumik immaqa videnskabinik taasartagaanni, videnskabelig uddannelsenik taasartagaanni ilinniagaqartut amerligasassaanngitsut tassani eqqaasinnaavakka. Suunukua akimmiffiusut amerlanerusut ilinniarnissaat eqqarsaatigalugu illit isuma naapertorlugu? Uanga taanna nammineq aamma misiginikuuara oqaatsit siullermik akimmiffiusarsimasut, kisianni aamma taanna qaangassaavoq. Kisianni ataatsimut isiginerussagutsigu apeqqutaalluinnartuusarput angerlarsimaffimmik meeqqat atuarfianni ilinniartitaanerup iluani taavalu aamma sygefagfinni ilinniaqqinnissamut kaammattorneqartarneq taanna ilaatigut pingaaruteqarluinnarlunilu aamma ilaatigut amigaatigineqarsinnaasorujussuusarpoq. Innariatta, illit qanoq isumaqarpit? Immaqa isumaqarpunga takusinnaallugu amigaataasartut tassaasut tunngaviusumik ilikkagaqarsimannginneq inuutissarsiutigut ilinniartitaanermut atugassanik. Imaluunniit ilinniaqqiffiusunik atuarfinni, ilinniarnertuunngorniarfimmi imaluunniit ilisimatusarfinni assigiinngitsuni universitetini piumasaqaatinut inuuttoorneq, tunngaviusumik ilikkakka annikippallaarsimanerat pissutigalugu. Kisianni aamma ajornartorsiut alla unaavoq imminut tulluarpallaanngitsumik immaqa aamma kissaatigeqqissaanngisamut ilinniarfimmut pulasimaneq. Taamaalilluni aallartereerluni paasillugu hoo immaqa uannut una pitsaavallaanngilaq. Taavalu aamma isumaqarpunga taanna isumaqatigilluinnarpara angerlarsimaffimminngaanniit eqqissilluni ilinniarsimasinnaaneq, ila aqagumut ilinniagassaqarpoq imaluunniit sapaatip akunnerani tullianut suliassaqarpoq. Angerlarsimaffimmiikkaanni anaanakkumini imaluunniit kollegianiikkaanni taava eqqissilluni sulisimasinnaanerluni taanna inuk meeraq. Taamaalilluni soorlu inuuttoornermut ilaatigut patsisaasartupilussooq ilinniartannginneq angerlarsimaffimmi imaluunniit piareersannginneq. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfimmit misissuinerup takutippaa 1998-imiit 2003 tungaanut ilinniarnermik aallartitsisut 6293-iusimasut. Aallartittut quliugaangata taakkunannga arfinillit inuussutissarsiornermik tunngaveqartumik ilinniarneq aallartittarpaat. Pingasut qaffasinnerusumik ilinniarneq sivikinnerusoq aallartittarpaat. Taamaallaallu qulinit ataatsip universitetimi ilinniarneq aallartittarlugu. Ilinniarnermik aallarniillutillu naammassinnittut amerlanerpaat arnaapput. Taamaalillutik 1998-imiit 2003 tungaanut ilinniarnermik naammassinnipput arnat 1370, angutillu 947. Nuna tamakkerlugu misissuinerup, tassalu inuusuttut 1970-imi, 1975-imi aamma 1980-imi inunngortut 1520 immersugassamik akissuteqarfigisaasa inernerannik nalunaarusiaq kikkunuku ilinniagaqartartut najoqqutaralugu angajoqqaat ilinniakkamikkut qanoq tunuliaqutaqarnerat pingaaruteqartorujussuuvoq. Angajoqqaat ilinniarsimanerisa qaffasissuiartornerat malillugu inuusuttut aamma ilinniagaqarnissaat ilimanarnerujartortarpoq. Tamatuma saniatigut inuusuttut ilinniagaqalernissaannut peroriartornerup nalaani angerlarsimaffimmi toqqissisimasuusimanerup pingaaruteqartuunera misissuinerup takutippaa. Kristian, oqaatigivat aatsaannguaq soorlu inuussutissarsiornermut tunnganerusunik ilinniarnerit ikippallaartut, ilinniarsimasut ikippallaartut, suunukua eqqarsaatigaagit? Tassani oqarninnut pissutigilluinnarpara siullermik, massakkut oqartuarpugut ilinniarneq, ilinniarneq, ilinniarneq taanna amigaataavoq. Kisianni aamma aperisariaqarpugut suunuku kalaallit kikkunuku ilinniagaqartut sunik ilinniagaqarsimasut amigaatigigigut. Massakkut inulerisut amerliartorput, allaffimmiut amerliartorput, nunatsinni pissutsinni ilisimasallit amerliartorput. Taanna aamma ajunngilluinnarpoq. Kisianni taakkuinnaat samminiarutsigu immitsinnut allaaserisaqattaarlutalu misissortaqattaarluta inuussutissarsiutigut alloriartoqarunnanngilaq. Taanna pingaartorujuuvoq, ilisimasaq tunngavigalugu qaffassaanissaq. Imaakkami ilisimasaq unaagami nutaaliornermik pilersitsisinnaasoq. Tassanilu taanna ilisimasaqassuseq, nutaaliorsinnaassuseq inuussutissarsiutit toqqammavigilluinnagassaat. Kristiap taava inulerisut imaluunniit allaffimmiut naammagipajaarlugit taamatut paasivara. Ingeniøri amigaataavut. Taanna illit qanoq iliuuseqarfiginiarpiuk? Tassa isumaqarpunga inuiaqatigiinni pingaartorujussuarmik amigaatigigigut inuussutissarsiutitigut ilinniarsimasut tassa sanasut, saffiuut, ruujorilerisut, ulluinnarni inuiaqatigiinni pisariaqartuni ilinniarsimasut kalaallit. Taamaalilluta uagut nammineq inuiaqatigiinnik ingerlatsinissatsinnut ilinniarsimasunik sulisoqarnissarput amigaatigisorujussuuarput. Taamaattumik isumaqarpunga taakku inuit assassorlutik ilisimasallit assorujussuaq pingaaruteqartut, taakkualu ilinniartittariaqarigut ilaatigut salliutillugit. Aammalu suliaq tamanna piareersarlugu aallartereernikuuarput inatsisit sinaakkutissat siorna aalajangiunneqarput ukioq manna ilinniartitaaneq nutaaq, ilinniartup sulisitsisullu akornanni ataqatigiinneq ersarinnerusoq pilersinneqarluni. Taamaalilluni imminnut najummeqatigiinneq, tatigeqatigiinnerlu ersarinneq ingerlanneqarsinnaaqqullugu. Soorunalimi aamma allarpassuit pisariaqartippagut ilinniarsimasut nunatta iluani. Soorlu Kristiap eqqaasai qaffasinnerusumik ilinniarsimasut aamma pisariaqarteqaagut. Taakkua tamangajaasa avataaniit tikisittarpagut. Nunatta iluani ilinniartittakkagut qaffasittumik universitetersimasut ikittuinnannguupput. Aammalu nerioqaagut ukiuni aggersuni tamakkuninnga ilinniartitsineq aamma pisariaqartikkatsigu, ima soorlu ilinniartitsisunik atorluaanerunikkut aammalu ataqatigiissaarilluarnerunikkut aamma angusaqarfigilluarnerusinnaassagipput assersuutigalugu inunnik isumaginnittussat qaffasinnerusumik ilinniarnissaat, pitsaanerusumik ilinniagaqarnissaat pisariaqartipparput aamma. Arnat angutininngaanniit ullumikkut amerlanerusut ilinniarnermik aallutaqarput. Taanna qanoq takutitsisoraasiuk inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit, Kristian? Taamatut arnat amerlanerullutik ilinniagaqarsimassusaat saqqummersimappat. Aamma immaqa takussutissaavoq nunatsinni suliffik illuatungersorpallaarneq kisianni oqimaaqatigiissinnerullugu inuppalaarnerusumik ingerlatsinissamut alloriarfissatut tassani periarfissaq immaqa takkunnerusinnaassaaq. Innariat, angutit sukataarnerusariaqarpaat? Isumaqarpunga angutit sukataarnerusariaqartut kisianni aamma uagut nukappiaqqanik perorsaasuusugut aamma sanngisunngortinnissaannut perorsartariaqarigut sanngiittunngortinnaveersaarlugit. Taavalu ilinniartut arnat amerlaninngorsimaneranni isumaqarpunga takussutissaasoq kalaallit arnat inuusuttut ila piumassuseqarnerat ilinniagaqarnissamik, pingaartitsinerat ilinniagaqarsimasuunissamik tassuuna ersertoq. Maannakkut indslag takulaassavarput tassa angajoqqaaq aamma aperisimavarput ilinniarneq pillugu qanoq isumaqarnersoq. Amerlavallaartut naammaginartumik angusiffiginagu meeqqat atuarfiat qimattarpaat. Imaappoq tassuuna imaat amerlanerit naammaginartumik angusitinnissaat imaat anguniartuaannartariaqarpoq aamma isumaqarpunga atuarfitsialaa imaat anguniagaaniittut taanna. Ilinniartut amerlanerusut naammassisassappata. Taava angajoqqaatut qanoq takorloorneqarsinnaava taanna anguneqarsinnaassasoq? Isumaqarpunga una siullermik angajoqqaatut tamatta takutittariaqartaripput ila suliffimmut ataqqinninneq. Taanna angajoqqaat pingaartorujussuusorivara, meeqqat aamma imaat isigisaminnik ilaa ilinniartussaagamik aamma ilinniartaramik. Taamaattumik angajoqqaatut taanna takutissinnaasimanngikkutsigu meeqqatsinnut ilaa suliffimmut ataqqinninnerpaarsineq. Taanna aamma meeqqat namminiilerunik soorlu ilinniarnermik ingerlatilerunik aamma taanna imaattoq ingerlatikkuminaatissagaat soorlu ullaakkut makittuaannarneq, pisussaaffinnik taakkunannga imaat tigummilluarsinnaanerit. Kristian, nammineq aatsaannguaq tikilaareerparsi immaqa marluullusi kisianni amerlanerusut ilinniarnermik aallartitsillutillu naammassinnissappat qanoq iliortoqartariaqarsoraajuk maannakkut? Soorlu uani eqqaaneqartoq, pingaarluinnartuuvoq meeqqat atuarfianinngaanniit anisartut annertunerusumik piginnaaneqarnerunissaat ilinniakkat tungaatigut. Massakkut nalunngilarput taanna amigaataasorujuusinnaasartoq taamaattumik inuit sanngiissuteqareerlutik ingerlaqqinniartarput taannalu tamatta kalittuartarparput sivisoorujummik. Nunatsinni ilinniarfiit arlaqartut qujanartumik piorsarneqarsimapput kisianni immaqa ilaatigut aamma nalilersortariaqarput ilinniarfiit taakkua aalluttuassuagut imaluunniit nunanut allanut atuartitsiartorutta pitsaanerussuaq imaluunniit Danmarkimut. Tassani suut eqqarsaatigaara? Tassani eqqarsaatigaara, atuarfiit ataasiakkaannguit maani ikittuinnannguani qaffasissumi taanna ilinniartitaaneq pillugu tassani eqqarsaatersuutigaara. Ikittuinnannguit tassani atuartuullutik imminnut sunnerniaqatigiinnerat, ilinniarsinnaassuseqarnera killeqaasattarput ilaanni taamaattumik nukipporujuk atorneqarsinnaapput amigaatigimmik naammasseqarsinnaanikkut. Taanna qanoq isumaqarfigaajuk, Henriette? Tassa uani Kristiap assersuutigisinnaasai nalugaluarpakka suunersut kisianni taamatut oqartoqarajuttarpoq aamma naalakkersuinikkut suliallit akornanni. Isumaqarpunga imaat nunatsinni pinngitsuuinnata ilinniagassat tamaasa nunatsinni pilersittariaqanngikkigut. Soorlu Kristiap oqartoq. Aamma inuusuttagut avammut aallartikkusuppagut. Misilittagaqassapput aamma avatitsinni ilinniarnermik. Tassalu pingaarnerpaamik tassa taamaaliorniaraanni taava qallunaatut ilinniarluarsimasariaqarpoq tuluttullu. Taava kisianni aamma ilinniagassaateqarpugut nunatsinni uagut ekspertiuffigisatsinnik kisimi. Allanik pisinnaanngisagut assersuutigalugu oqaluttuarisaanitsinnut, kulturitsinnut, oqaatsitsinnullu attuumassuteqartut. Taakkua nunatta iluani isumaqarpunga piorsartariaqarigut. Aammalu assassorluni ilinniarnerit assigiinngitsut isumaqarpunga nunatsinni ingerlattariaqarigut. Tassanilu soorlu inuutissarsiutitigut ilinniartitaanerit eqqaasakka aallarniutigalugu soorlu sanasukkut, saffiukkut tamakku assigiinngitsut. Isumaqarpunga nunatta iluani ilinniarsinnaasariaqarigut. Suut Kristian eqqarsaatigivigit immaqa nunatta avataanut, avataaninnga ilinniarneqartariaqartut? Tassami tamakkua qaffasinnerusumik ilinniarfiit ilarsuit soorunami Danmarkimi nunani allani ingerlakkaanni pitsaanerusutut uanga isigisarpakka, oqartarpugut, nunarsuarmioqatigiippugut, ammariartorpugut. Massakkut Sisimiuni Center for Arctic Technology aallartinnikuuvoq aamma uanga taanna tapersersornikuuara ingeniørit tassani ilinniagaqartut aallaaveqarlutik nunatsinni amerliartussammata. Kisianni aamma ilaannikkut una sanngeequtigisarpaa inuit ikippallaat nunatsinninngaanniit qinnuteqartut. Taakkua soorlu tallimaannaasinnaappulluunniit, quliinnaasinnaappulluunniit, taanna naammaginarpaa taamatut ingerlajuassalluta. Ingerlaneranni nalilersortuartariaqarpagut. Taakkua tassani ilinniaruni imaluunniit nunani allani ilinniaruni suna nunatsinnut iluaqutaanerpaassua. Naalakkersuisut qanittumi oqaasigivaat anguniagaralugu tassa inuit pingasuugaangata marluk ilinniarsimasuunissaat. Innariatta maluginiakkakka naapertorlugit oqartoqanngilaq qaqugu taanna anguneqareersimassasoq. Kisianni qanoq takorloorpiuk qaqugu taanna anguniagaq naammasserissua? Tassa marluk ilinniarsimasuusarnissaat inuit pingasuutillugit. Tassa ullumikkut ajornartorsiutaasoq qaangernissaannut isumaqarpunga meeqqat atuarfiat pitsaanerusumik ilinniartitsisimasuusariaqartoq. Soorlu angajoqqaat taamatut oqartoq. Meerartagut atuarfimmi anisariaqarput pikkorinnerullutik. Siunniutatik suunersut nalunnginnerullugit. Taavalu isumaqarpunga tassani apeqqutaasorujussuusoq atuarfitsialaap sulisimanissaa. Taamaattumik ukiut aggersut tassani eqqarsaatigineqarpoq taamatut angusaqarnissamut. Imaaliallaannaq angunavianngikkigu isumaqarpunga aatsaat erseqqittunik angusassanik immikkoortunik una anguarput taava aamma tullia angussavarput soorlu taamatut siunertalersuinermik ingerlatsereerutta aatsaat isumaqarpunga angusinnaanngipput. Taanna aqqutigalugu una apeqqut tima tullia imatut nipeqarami tassa amerlanerusut ilinniarsimasuunissaat anguneqassappat. Taava imaluunniit ullumikkut tassa iliuuserisarsi atuarfitsiaq aallarniutigalugu taava tassami tulleriissaarlugit taamatut iliuuseqarniarpusi. Naamik tassa assersuutigalugu massakkut aamma ilinniartuunersiutit pitsanngorsarneqarput, ilinniartut namminneerlutik aningaasaqarnerminnik aqutsinerunissaat anguniarneqarluni kiisalu aamma ulluinnarni aningaasatigut aamma pitsanngorsaavigineqarput. Soorlu tassuunakkut isumaqarpunga aamma atugassarititaasut kalaallinut ilinniartunut pitsaasorujussuusut pingaartumik una nutaassaq atuutilerpat. Taavalu aamma assigiinngitsutigut naalakkersuisut uku atuuttut massakkut periusissanik ukiuni aggersuni tigussaasunik iliuuseqarniarpugut pilersaarusiorlutalu massakkut. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik najoqqutaralugu 1998-imiit 2003-mut inuit 2717 ilinniarnerminnik kipisitsipput. Taakku ilinniarnermik aallartitsisut 43 procenteraat. Misissuineq kikkunuku ilinniagaqartartut najoqqutaralugu ilinniarnermik kipisitsinermut patsisaanerpaasoq tassaavoq ilinniarnermik allamik aallartitsinissamik kissaateqarneq. Patsimmik taassuminnga nassuiaateqartut amerlanerpaartaat kingusinnerusukkut ilinniagaqarnermik allamik naammassinnittarput. Kipisitsinerminniit kingusinnerusukkut ilinniagaqarnermik allamik naammassisaqanngitsoortunut uku patsisaanerpaapput: Praktikkerfissaqannginneq, inerilluarsimannginneq, oqaatsinik ajornartorsiuteqarneq, ilinniagariniakkap nalunarpallaarnera aammalu ilinniagassat suliarinissaannut eqqissisimatitaannginneq. Tapiiffigineqarluni ilinniagarineqarsinnaasut ullumikkut 150 sinnilaarsimavaat. Ilinniarnermut tapiissutinik nutaamik aaqqissuussinissaq amerlanerusut ilinniarnermik aallartitsinissaannik naammassinninnissaannillu kinguneqartitsiniartussaq Inatsisartut ulluni makkunani isummerfigisussaavaat. Ukiuni tullinnguuttuni aningaasanut inatsimmi aningaasat malunnaatilimmik amerlanerujussuit ilinniartitaanermut atorneqartarnissaat Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Ilinniartitaaneq aningaasatigut annertusaaffigineqarpoq. Ukiunut siuliinut naleqqiullugu 2005-imi 25 million kroninik amerlanerusunik aningaasaliisoqarmat. Aningaasaliissutit taakku ukiuni aggersuni 100 millioninikkaanik suli amerlanerulersussaapput. Tusartarparput Danmarkimi ilinniarsimasut amerlasuut naammassereeraluarlutik nunatsinnut uteqqinngitsoortartut. Illit aamma Danmarkimi atuarnikuuvutit. Illit qanoq isumaqarfigaajuk taanna iliuuseqarfigineqartariaqartoq? Iliuuseqartoqarsinnaava? Soorunami arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaavoq, tassami inuiaqatigiilluta taanna ilinniarsimanerput akilernikuuarput. Kisianni aamma ilaanni paasinartarpoq sivisoorujussuarmik peqarsimanertik nunatsinni ilaqutartaartarput Danmarkimi imaluunniit nunat allani ilaqutartaartarput. Kisianni kaammattorniarsinnaavugut immaqa ilinniarnerata nalaani aamma suliffeqarfinni maani nunatsinni sulisittarlugu. Akuutinnerullugit. Imaannani tassa ilinnialerputit Danmarkimi tassa ukiut qulit qaangiuppata takoqqissuugut ilaa. Ataavarnerusumik inuussutissarsiuteqarfinni, suliffeqarfinni akuutittariaqarpagut. Taamaalilluta immaqa kaammattornerullugillu taavalu uternissaanut kajumissaasernerusinnaassagaluarpagut. Innariatta, Naalakkersuisut taanna qanoq ullumikkut iliuuseqarfigivaat? Tassa massakkut ukiuni kingullerni atorneqartalerpoq ilinniartut Danmarkimiittut ornillugit neqeroorfigisarlugit nunatta tungaaniit. Tassa massakkut aamma novembarimi tamanna pissooq, ilinniarnertuunngorniat imaluunniit tassami ilisimatusartut assigiinngitsut nunatsinni suliffeqarfiit, KANUKOKA taavalu uanga naalakkersuisut sinnerlugit tappavunnassuugut naapikkiartorlugit ilinniartut Aarhusimi Københavnimilu novembarip ingerlanerani. Taamaalilluta soorlu taanna Christian Ujartungaa immaqa naapiffiusinnaavoq tassani. Naammassua? Soorunalimi sorpassuarnik iliuuseqartoqarsinnaavoq. Kisianni isumaqarpunga ukiuni kingullerni ilinniartuunersiutinik aamma pitsaasunik peqartitsineq. Aamma taanna aammalu qaammaasaqarneruneq nunatta suna pisariaqartinneraa nunattalu, tassami ineriartortitsinerput inuutissarsiutit eqqarsaatigalugit neriuppunga aamma taanna qarmaajumaartoq inuusuttunik aamma siunertaqarnerullutik ilinnialertarumaartut, uanga inuiaqatigiinni kalaallinni imanna imannallu ilinniarusuppunga imanna imannallu sulerusukkama. Soorlu immaqa imaaliinnarnatik, nå, arlaat toqqaannassuara soorlu siunertarujussuanngikkaluarlugu immaqa. Assigiinngitsut tamakkua siunertat ersarissarnissaat pisariaqarpoq pitsaanerusumik angusaqassagutta. Ajoraluartumik tassa piffissarput naammat. Qujanaq takkukassi. Qujan. Ilinniarneq pillugu oqallinnermut peqataarusukkuit aqagu marlunngornermi periarfissaqarputit, tassa raatiukkut nalunaaqutaq 10-niit aqqarngup tungaanut naalaartartut peqatigalugit oqallinnissatsinnut tikilluaqquneqaravit. Uunga telefon 36 16 66 nalunaaqutaq 9-niit sianersinnaavutit allatsillutillu. Tulliani aallakaatitsissaagut ataasinngorpat oktoberip 25-ani sammineqassaarlu ilinniarnermik unitsitsisarneq. Sapaatip akunnera qaangiuppat tutsiuteqqissaagut. Ilinniarusuttunut imminnullu uninngatillutik nangaasut oqarfigerusuttorujussuuakka imaattoq, allamik tatigisassaqanngilassi taamaallaat immissinnut tatigigussi taava immissinnullu imaattoq taanna tatiginninnersi naammassorigussi tassa qanorsuaq arpassinnaapput, allaqqarsinnaapput, sunarujussuaq anguniagaq qimaanneq ajormat, taanna orninneqarsinnaavoq piumassuseqaraanni sapiissuseqarlugillu.